Отбойник хьалха ю. Меттиг Ӏаха а еш хӀара. Отбойнико яьккхина мас дӀа а йоккхуш, тӀаккха йо меттигехь йоккхинга а, ахтахьло некъ. Я Ӏатахь деш, болх беш ю кху тӀехь. Экскаватор. Иштта хьахадина хӀара лам. ХӀинца Дала мукъалахь чудиссина гӀерта гӀоьш ду. Алхьамдулиллах, тахана чӀогӀа хаза хенан хӀоттам бу. Селхана март беттан 7-гӀа де дара, чӀогӀа иштта цхьа шийла яра кхузахь ло дохуш. Иштта солярка а дахьаш хьаладаьхкина ду. Къегина кхетта малх а бу. Дича тӀера кӀац дӀайолуш ю. Отбойник Ӏуьйранна хьавеачхьана хӀо меттигара йоеш болх бина. ХӀинца тӀехьа дӀайоьдуш ю, дехьара меттиг йоя. Иза экскаватор хьайогӀур ю кхузара мас дӀаяккха. ХӀинца Дала мукъалахь хьаяхьаш йолу аса хьайиъча, кхийсте хьакхаьчча. Экскаватор дӀа чу кхочур ю и дӀо. ДӀакхагӀа жин кӀорго ю. Цхьана агӀор чу кхаьчча, цо болх бийр бу цу болахь, Дала мукъалахь, майта йийр ю. АлхьамдулиллахӀ. ХӀинца дуьххьара гӀаста йолу кхуш. АлхьамдулиллахӀ, хӀара яра. Йо тӀаьххьалера шарахь ала мегар ду-кх. Иштта хьан кхузахь болх беш дара тхо. Кхузахь боху, кху догӀанехь 1 километр, 200 метр хиллал меттиг яра, ша бега иштта тӀулг болуш, тархь йолуш. ХӀинца хӀара 20 метр сов хадийна бу-кх хӀара лам хӀокхуза чу дуьсуш. АлхьамдулиллахӀ, цхьа ши де хьалха хӀокхуза чу дисса. ХӀинца дехьаш дӀа экскаватор ю хьалха а аьлла, некъ боккхуш дӀайоьдуш. Отбойник эцна тӀехьара меттигаш Ӏаха а еш, цу тӀехь болх беш ю. ХӀинца некъ боккхуш. ХӀара гӀехьаш хуьлу шуьйра, дика шуьйра некъ бу хӀара. ХӀинца боккхуш дерг йоккхо. Отбойник и бульдозер и дӀо тӀехьа. Цхьа ирхонаш дӀайохуш, цу тӀехь болх беш вара шен. АлхьамдулиллахӀ, Дела ма дош. Хотя лес и горы, но всё равно вот такие участки, выход на такие участки я всегда считаю выходом на оперативный простор. Потому что здесь может работать экскаватор, в крайнем случае, и бульдозер. В лесу, конечно же, экскаватором побыстрее получается и безопаснее. Поэтому у нас впереди работает экскаватор. Отбойник и бульдозер работают сзади. Они сажают скалистые участки, убирают, так сказать, подъёмы. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика а йолуш, дика йолуш ю хӀара экскаватор. Тахана лара 30-40 метр хьалха гӀоьртина кхин хӀинцале. Вайн хӀинца схьайтталгӀаш ах ца даьлла. Делая вот таким образом пионерку, экскаватор, можно сказать, стремительно движется вперёд. 2 минот хир яц со кхуза тӀе а веана, цхьа 50 метр йисана кху тӀе кхача бохуш лаьттана. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, кху тӀе а кхаьчча, хӀара ор хьалдуьсуш волу-кх. Дала мукъалахь, тӀе ца луш дегӀа а вер ву кхул. Сеца! Асхьаб, хала-м дац хьуна? Хьайна тӀе кхосса? тӀаьхьара хӀара баьккхина некъ шор беш, шар беш хьайогӀуш. ХӀара бульдозер ю. Хьалхара некъ боккхуш дӀайоьшура экскаватор. ДогӀу царах шелчахьа некъ Ӏаха а беш, и кӀуг бо беш йолуш. Отбойник ю кху. Делахь ма осал бац хьо. Хьо чхьар. Бакарш белахь. Сецна воккха. Экскаватор пожирает последние метры. И да, ну ла, минут через 20-30 техника выйдет на дорогу. Два участка дороги воссоединятся. Потом будем дорабатывать эту дорогу. расширять, убирать подъёмы. Йича хуьлу-кх газ диршаш аьлла. БӀостанехьа диг тоьхна, газан ши маӀа дӀаяьккхина боху цхьаммо. Цунна дайна. Дича хуьлу-кх гӀуллакх. Бича некъ хуьлу. Нохчийчохь хӀокхул чолхе йолуш меттиг хуьлу, цхьана дас некъ баьккхина бац-кх. Хьалха, совет Ӏедал долчу хенахь, йоккха чухула и некъ баккха шайн Ӏалашо а йолуш дӀа а буьйлабелла. Лелха а лоьлхуш, шаьш бохкуш боллушехь и некъ баккхалур бац, чӀогӀа чолхе меттиг ю аьлла, и догӀа тӀехула хьала а бирзина, аса Нартол буххалан дӀабигина бара и некъ. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, хӀинца цхьана 10-15 минотехь, 20 минотехь хӀара техника хӀокхуза некъа юссур ю. ХӀара цу тӀехь лаьттарг оха галанчӀера хьабалийна бу, хьабалийнарг. Ткъа меттига цхьа шо, ши шо герга хан ю кху тӀе техника ялаза. ХӀинца тхаьш цигара кху тӀе ма-диссана, Дала мукъалахь хӀара чӀарх аьлла хьа а цӀанбеш, текхнарг дӀа а боккхуш, текхначара чу еана массерг дӀа а йоккхуш, тӀулг берг дӀа а йоккхуш, хӀума дийр ду. Гуччохь шаьш баьккхинчу некъе туьйсуш ю кхара иза. Эскалатор дуьххьара. Кхузахь цхьа чаннаш чу а текхна цхьа жимма къахьега езаш хила. Баккха ма баккхар ма баре, болх бан безар бу кхузахь. Алхьамдулиллах, экскаватор цу новкъахь ю кхузахь. Ахьмад! Боккха хилла. И дикка шен меттахь хьалаьцна шен куьйгахь. Алхьамдулиллах. ХӀара некъ гӀош кхеттакх тхан хӀинца. ХӀара цкъа жимма кхаьбаьхка къахьега дезар ду. ХӀара техника луччах оха баьккхинчу новкъа тӀехь ю.